Yo, Ed Holden, Mr Phormula yma, croeso i studio panad a sesiwn ar-lein Beatbocsio gyda Coleg Cymraeg. Felly, mae'n pleser cynnal y sesiwn yma i chi. Parch mawr i Coleg Cymraeg. Heddiw, da ni'n mynd i canolbwyntio ar creu synau beatbox a creu synau eich hunan, ac yr oll fyddwch chi angen ydych cega. Felly, nawn ni cychwyn fel hyn. Cool. Felly, be da ni'n mynd i gychwyn efo heddiw ydy synau isel, sef bas, neu da ni'n deud bass. Okay? Felly, dwi'n siŵr bod chi ella wedi clywed am y gair bass mwy na bas, ond bass neu bas ydy synau isel da chi'n clywed mewn cerddoriaeth. Okay? Felly, roed enghraifft i chi. Dwi'n byw wrth ymyl lôn yn fan hyn, a weithiau, os dwi'n clywed ceir yn pasio, efo cerddoriaeth yn blastio, be dwi'n clywed trwy'r waliau ydy'r bas neu'r bass. A mae sŵn rhywbeth fel hyn. Siwr fi'n clywed rhywbeth. Cool. Felly, dyna beth ni alw'n bas neu bass. Pan dwi'n beatbocsio, dwi'n neud tua 10 sŵn bas gwahanol. Dwi'n mynd i ddangos rai o hein i chi, a gwch chi trio nhw allan. Felly, i gychwyn, da ni'n mynd i gychwyn yn hawdd, ac eithon nhw'n anoddach fel da ni'n mynd ymlaen. Rhif 1, bas trwyn, cos mae'n dod o'r trwyn. So dwi'n mynd dal y meic yr ochr, so dwi'n mynd fel hyn o'n heg, gwan. Dyma sŵn dy dda iawn. Ond os dwi'n neud yr union un peth o'n rhywun, mae sŵn dy lot well. Felly, cyn i fi ddangos hwn i chi yn iawn, dwi'n chi trio hwn, dod o llaw chi ar eich ceg, a beth dwi'n chi gwneud rhan ydy mynd o'ch trwyn, oce? Oce, triwch eto? Felly, y reswm pam dwi'n gofyn i chi wneud hyn, wan. So, dwi'n dal y meic yn ochr. Mae'n golygu, oce? Fedra i wneud curiad am yng ngheg, ond neud y sŵn efo'n rhywun. Ceg. Efo gilydd. So sŵn yn dod o'n rhywun, ond mae'r curiad o hyd yn dod o'r ceg. Okay? Hwna ydy rhif 1, bas trwyn. Rhif 2, be da ni galw hwn, ydy osiliad. Rili hawdd, dorch gwefusau chi efo'i gilydd fel hyn. Ymlacio'r gwefusau a chwythu fel bod y gwefusau'n dirgrynu. Okay? Barod? 1, 2, 3, 4.
Hawdd. Rowch hwnna mewn curiad. Cool. Hawdd. Rhif 3. Be da chi'n neud tra da chi'n cysgu? Heblaw cysgu, da chi'n chwrnu. Da iawn. Felly, be da ni'n galw hwn ydy bas a chwrnu. Ac y peth cyntaf da chi angen neud, syml iawn, ydy chwrnu. Okay? Siwch chi trio hwnna wan? 1, 2, 3, 4. Easy peasy. Reit, be da ni angen neud efo yma? Da chi angen chwrnu, ond da chi angen hefyd mynd waw. So os da chi'n mynd waw, a rwan dwi eisiau gwneud waw heb defnyddio'r lleisiau, fel hyn. So mae'r symudiad yna. A be dwi eisiau gwneud wan di chwrnu a mynd yr un pryd. Okay? Be dyn ni'n galw hwnna? Ydy bas o chwrnu. Felly, dwi wedi dangos 3 i chi wan. Ac y 3 cyntaf, coelwch neu beidio, heina ydy'r ei hawdd. Felly mae'r 7 nesaf yma, neu'r 6 nesaf yma hyd yn oed, yn mynd i fod chydig yn oddach. Okay? Ond mae croeso chi drio nhw. Rhif 4, be da ni'n galw hwn ydy bas mewnol. A be da ni'n golygu efo'r gair mewnol neu inward ydy bod chi'n creu sŵn gan anadlu. Okay? Da chi'n mwchwythu allan. Felly mae hein yn anoddach. Rhif 4, bas mewnol. Sŵn fel hyn. Droi hwnna mewn curiad. Ac y ffordd da chi'n neud y sŵn yma ydy, mae'n anodd esbonio, ond dwi eisiau chi plygu tafod chi nôl. Ja? So mae tafod fi'n flat, rwan, da chi angen mynd. So mae'r tafod yn plygu nôl yn erbyn top y ceg. Okay? A dy be da chi angen neud ydy anadlu mewn yn galad iawn yn erbyn y tafod. Okay? A os da chi'n gael yr pwysa y gwynt yn iawn, y pressure, beth sy'n digwydd, mae'r tafod yn dirgrynu yn erbyn top y ceg. Okay? So prygu llawr yn ôl, fel un, ydyn anadlu. Yeah? So be da ni'n galw hynna ydy bas mewnol. Yeah? Mae'r un nesaf, sef rhif 5, bas mewnol eto, ond tro ma mae hwn yn bas mewnol lleisiol. Okay? Be da ni'n golygu efo lleisiol ydy vocal, a be mae hynna'n golygu ydy llais. Felly, yn syml iawn, da chi'n mynd, ond da chi angen hefyd defnyddiwch llais. Okay? So, anadlu fewn yn erbyn y llais. Okay? Mae swndo'n odd fel la, ond os da chi'n cyfuno'r ddau, os da chi'n mynd fel hyn, a hyn, yr un pryd, fydwch chi'n mynd fel hyn. Okay, roi hwnna mewn curiad. Fydwch chi hefyd neu hynna, heb y tafod, heb hynna, a be da chi'n creu ydy'r sŵn yma. Iawn. Rhif 6, be da ni'n galw hwn ydy bas o gwddw. Iawn? Cos mae'n dod yn amlwg o'r gwddw. Mae hwn yn anodd esbonio, ond y ffordd da chi'n gychwyn, i ddysgu'r tric yma ydy gan tagu heb stopio. A pan dwi'n deud hynna, dwi'n mynd golygu sŵn fatha, dwi'n mynd golygu sŵn fel la. Be dwi'n golygu ydy tagu unwaith a cario ymlaen, fel hyn. Dwi'n gwybod bod hynna sŵn yn odd. Mae'n sŵn yn naturiol. Ond beth sy'n digwydd, y mwy da chi'n neud hynna, y mwy da chi'n arfer efo rhoi pwysau ar y gwddw. Ac unwaith da chi'n arfer efo hynna, da chi'n gallu mynd fel hyn. Waw, sŵn yn mwy fel robot, mae hwnna'n eitha cool. Ond os dwi'n mynd yn is, fedra i neud fy hun swndio fel Optimus Prime Transformation Rollout. Okay? Felly mae'r sŵn yn dod o'r gwddw. Ac y ffordd da chi'n dysgu hynna ydy gan trio tagu heb stopio.
Mae'n anodd esbonio, mond hynna sy'n rili i fi gallu esbonio. Os dwi'n rhoi hwnna mewn curiad, enghraifft, os dwi'n mynd o hyn efo gwefusau fi, os dwi'n mynd sef y llythyr yn B, heb deud B, be dwi'n neud ydy roed y sŵn gwddw rhwng y synau. Felly, enghraifft i chi yn ara deg. Ond os ti'n cyflymu hynna, so be da ni'n galw hwnna ydy bas y gwddw neu throat bass. Felly, rhif 7, da ni dal ar y bas y synau isel. Rhif 7, dod o'r chest, da ni galw hwn yn bas chest. So mae hwn yn dod yn is. Gwddw fanna, mae'n un nesa, dod o fyma. Mae'n swnio fel hyn. Isel, roed mewn curiad. Rhif 8 yn sydyn iawn, be da ni'n gael hwn di bas pwerus, mae hwn yn cyfuniad, neu combination, so ti'n cymysgu ddau, ti'n mynd fel hyn. Rhif 7, hwnna da ni'n newid wneud, ond ti'n cymysgu rhif 2 hefyd. Roed y ddau fe gilydd, gael hwn. So mae hwn yn wahanol eto. Rhif 9, be da ni'n galw hwn ydy bas dirgryniad, Felly dwi'n defnyddio'r chest a'r gwddw yr un pryd, a dwi'n creu y sŵn unigryw yma. Dwi'n gallu ddysgu hwn i chi. I fod yn holl oes, dwi'n siŵr iawn sut dwi'n ei hwn fy hun. Roed mewn curiad. So mae'n dod o fyma. Cool. Iawn, dwi'n mynd i skipio rhif 10 am wan, achos dwi angen bach o beiriannau gyda fi i wneud hwnna. Felly, fel arfer mewn sesiwn sy'n ni'n gofyn i chi wan os mae yna unrhyw cwestiynau. Yn amlwg, dwi'n gwybod bod hynna'n eitha tricky yn y sefyllfa da ni mewn rwan. Felly, dwi'n mynd i symud syth ymlaen i wneud sound effects. Felly, seiniau gwahanol. Gael diod y dŵr. Felly, y sŵn gyntaf yma dwi'n mynd i ddangos i chi. Be da ni'n galw hwn ydy seiren. A nath hwn gael fi fewn i lot o drwbl yn ysgol. Felly mae croeso i chi wneud hyn llwyth yn ysgol. Na, peid chi'n neud yn ysgol. Reit, so, be da ni'n galw hwn ydy seiren. Pan o'n i'n plentyn, o'n i'n mynd fel hyn. Ne, no. Dyna sŵn seiren fi. A wedyn nes i ddysgu sy'n gwneud y sŵn yma. Felly na i wneud o gynta, a na i esbonio fi chi mewn munud, Nid y sôn fel bod o'n pasio, gan defnyddio'r meicroffon. So, yr agosach dwi'n dod ar meicroffon i'n ngheg, rydych chi clywed llais, volume y llais yn newid. So, os dwi'n symud y meicroffon ymlaen mewn ngheg fel hyn, rydych chi clywed y sŵn seiren, y sôn fel bod o'n pasio. Cool. Felly, y ffordd da chi'n neud y sŵn yma, y ffordd hawsach i gychwyn ar y sŵn yma, di newch cilch efo bys y bawd chi, fel hyn. A dod o'r bys y bawd wedyn, y cilch yna, dorwch hwnna ymlaen y cegl hyn. So mae'r gwefusau angen fod tu fewn y cegl, fel hyn. So, da chi yn mynd i edrych yn wirion, by the way. Peidwch o poeni am yna. So, ewch fel hyn. Rwy'n, dwi'n greu danadd chi, danadd top chi, yn erbyn y gwefus gwylod fel hyn. Fel chydig bach fel Bugs Bunny yndi. Rwan, heb symud y ceg, heb symud y ceg, wan, be dwi eisiau chi wneud ydy mynd efo'ch chest, dwi eisiau chi gwthio'ch llais allan fel hyn. Ond heb symud y ceg. So triwch hwn efo fi ar ôl 4. Barod? 1, 2, 3,
4. Da iawn. Felly be da ni'n galw hwnna ydy seiren. Sŵn nesa. Be da ni'n galw hwn ydy drop dŵr. Sŵn anodd iawn i creu. Ond eto na i drio fy ngorau i esbonio fo. Mae sŵn dy fel hyn. Roed mewn curiad. Ffordd da chi'n neud y tric yma, anodd, ond na i drio. Dyna'r tafod chi tolu dan o top chi. A dwi eisiau chi signo tafod chi. Fel hyn. Bydwch chi'n neud hynna? Just signo'ch tafod. Ac y peth nesa, heb signo tafod chi wan, dwi eisiau chi ddeud y gair wit, heb deud wit, oce? Felly, da chi'n mynd defnyddio'ch llais, dwi eisiau chi mynd fel hyn. Oce? Ac y tric ydy, hwn di'r darn anodd, da chi angen mynd fel la, a fel la, union yr un pryd. Oce? Tric anodd, ond mae'n cymryd practis. Unwaith da chi'n gael o, mae'n eitha hawdd. Oce. Sŵn nesa, be da ni'n gael hwn ydy hofrennydd. Mae sŵn fel hyn. Cool. Ac y ffordd da chi'n neud y tric yma. Felly, mae hwn i gyd i wneud efo anadlu. Da chi'n mwyn chwythu allan o gwbl. Okay? So, ac da chi'n mwyn angen cymryd un anadl, ond yr tric sgennych chi ydy i trio anadlu yn ara 10. Felly, y peth cyntaf da chi angen neud ydy plygu tafod chi'n ôl, a bennu hyn. A dwi'n gwybod bod hwnna'n anodd, ond da chi angen symud eich tafod i'r ochr. Tu ôl i'ch danadd chi. So, fel la, a wedyn fel la. Dwi'n gwybod mae'n swndio nod, just triwch o. Ok, wedyn cae'ch cegau chi. A gorwch gap bach ar ochr y ceg, o. Fel hyn. Ok, a be dwi eisiau chi wneud ydy plygu'r tafod tu ôl i fan'na. O hyn. A be da chi'n gwneud wan ydy trio anadlu fewn trwy'r gap yma. So dyrwch bysydd chi ar eich trwyn. A dwi eisiau chi trio anadlu mewn o fan'na. Mae'n tric anodd i wneud hwnna. Ond mae'n jyst yn cymryd practis fel bod dim arall. Oce, dau tric arall, mynd i ddangos i chi. Yr un nesa eitha syml, curiad calon. Sŵn fel hyn. So, ffordd da chi'n neud y tric yma, da chi'n angen microffon i neud hwn. So, os da chi'n, mae'n helpu os da chi'n rhoi eich tafod yn erbyn top eich ceg, iawn? Da chi'n mynd goro, ond mae'n helpu. A mae'r sŵn yn dod o yma, a be da chi angen neud ydy mynd ng. Oce? Fel hyn. Da chi'n weld y gwddw yma. Da chi'n weld y gwddw yn symud yn dach. A be di hynna di air o fyma. Iawn? So, ng, heb deud ng. Da chi'n neud hynna dau waith, gap, dau waith, gap. Oce? Rhoid y mic am hynna. Cool. Un sound effect i orffan fyny. Be da ni'n gael hwn ydy ci yn cyfarth. Mae hwn yn weithio rili da os da chi efo ci. Mae hwn fel arfer yn neud y ci sbio'n wirion yn chi fel hyn. So, be da chi angen neud? A ddangos i chi gynta, mae'n mynd o hyn. Ac y ffordd da chi'n neud y tric yma, da chi yn mynd woof, ond da chi angen neud woof tra da chi'n anadlu, oce? Felly mae hwn eto yn sŵn mewnol. Da chi'n mwchwthu, da chi'n anadlu. Felly, da chi angen mynd woof, oce? Fatha woof, ond da chi'n neud o
y ffordd opposite, oce? Felly, mae'n wahanol I be fysa chi'n feddwl, oce? So, fel arfer mae bobl yn meddwl bod chi'n chwythu allan, ond mae lot o beatbocsio I wneud efo natlu fewn. Oce? Triwch yna. Barod? 1, 2, 3, 4. Haha, cool. Oce, a wedyn ni off am fyny, ni'n mynd I wneud ychydig bach o curiadau I chi. Cool, felly, diolch yn fawr iawn I chi am tiwnio fewn. Fi oedd Mr Phormula, fedrwch chi weld fi ar YouTube, sef Mr Phormula, neu wefan swyddogol www.mrphormula.com. Diolch am tiwnio mewn. Parch enfawr I Coleg Cymraeg, yn amlwg am y gwahoddiad I wneud sesiwn beatbocsio ar-lein efo chi. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a bod chi hefyd wedi dysgu un neu ddau beth amdan beatbocsio. Felly, mwynhewch gweddill y steddfod chi, ac fyddai'n siŵr o weld chi gyd yn y fuan. Diolch yn fawr iawn, a hwyl am wan.